Voilà, nous sommes à Gordes, pittoresque village, avec les maisons toutes en pierre de taille. Décoration sublime, belle bâtisse, place centrale. La doc, je t'ai donné tout là maintenant, tu l'as. Mais si, Hein? Un aperçu de ce qu'ils font aussi. C'est un peu comme l'autre plus loin. Non, je ne vais pas si tu veux, parce que je vois des peu de route. là, tu connais, j'en ai. Oui, Luca! Attends, il faut que tu la tiennes. Je le prends, oui, je vais le reprendre après parce qu'elle est magnifique là. Regarde comme c'est beau là au fond. Tu peux l'acheter là, comme ça. oui, mais là, faut... Et t'as reçu. Voilà. Oh, c'est Marie, regarde, c'est la boulangerie de Mamie Camille. Non, c'est Jane, c'est pas Jane, ah ma pucette alors, tu confonds? Ah oui, on fait. Ah, regarde, Ah oui. Had jij geknubbeld? Regarde, attention. Merci. Ça va? Ça va, oui. Impeccable. C'est pour... Ah oui. regardez, ah oui, Ah oui, d'accord, ok, j'avais pas vu. Oh, ma femme, elle me fait dire de ces choses. Voilà. Nous sommes toujours à Gordes, malgré les apparences. Voilà. Bon, on va cesser de filmer un tout petit peu. Et les très belles propriétés, les très belles bâtisses ici. Et ouais, hein. Et ouais. Voilà. C'est sur ces quelques images de vidéo que j'arrête de filmer. Juste encore un petit panorama qui arrive là. Magnifique. Je ne sais pas si on va bien le voir. Je vais m'arrêter un peu pour le prendre. Voilà. C'est un panorama sublime. Et c'est là-dessus qu'on arrête.